Ilocos Region na ipayan iti livestock interventions dagiti Manalo iti La Union ken Ilocos Sur kagidad ti para kay waras ti 2,000 pesos at tulong pinansyal baban iti uplift assistance ti DSWD. Daduma detalye danon ni Bridget Marcasi pangusfian. Nangiwaras ti Department of Agriculture Ilocos Region iti nasurok 3.5 million pesos agatad ti livelihood interventions kadagiti Manalon iti La Union ken Ilocos Sur babaan iti Special Area for Agricultural Development wenno saad Program Phase 2 ti ahensya. Karaman kadagiti naiwaras ti upgraded cattle fattener ken cattle grower feeds. Puntirya daytoy ang mapasaya at ti produksyon dagiti Manalon ad-adda ang mapaduras ti biro ken maisakad ti natibtibker ken sustainable a pagbiyagan dagiti Manalon kadagiti nasa probinsya. Narugyanan iti kalman ti panakaiwaras ti one-time unified package for livelihoods industry, food and transport wenno uplift assistance para kadagiti kwalipikado a benepisyaryo ti Pantawid Pamilyang Pilipino program wenno 4Ps iti Region 1. Dagiti beneficiaries ket makaawat iti sag 2,000 pesos kas kanayunan at tulong pinansyal. Ti uplift ket paset ti direktiba ni President Ferdinand R. Marcos Jr. ang mapagbaling nga accessible ken mapapartak ti panakaipaay ti tulong kadagiti Pilipino nga agkasapulan. Naipatungpal ti 2026 World Drowning Prevention Conference iti ili ti Baknotan, La Union. Nagbali na sentro daytoy ti panakaisakad ti water safety ken disaster preparedness tapno mapaertengan ti drowning prevention iti ili. Mainaig iti dayta na ipasidong iti panagsanay iti rescue operations babaan iti jet ski ken rubber boats dagiti rescue responders iti ili kas paset ti agtultuloy apan nakapapigsa ti kabaelanda iti rescue operations. Para iti mas epesyenteng addang iti disaster response ken panagsagana iti kalamidad, na ipatungpal ti upat ngal daw a panagsanay para iti panagaramat iti drone ijay Ilocos Sur. Nang rugi ti panagsanay iti kalman, a pinasitan dagiti kameng ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, ken sumagmamano a kameng ti Ilocos Sur LGU nga indaulwan ti DOST Region 1 ken FIVOX. Na isuro kadakwada ti hands-on flight simulation training para iti panakabigbig iti danger zones tapno maipasigurado ti napartak a data collection para iti panakairwar iti balakad, panakaisuro ti katalgadan nga evacuations ken napinpintas a disaster recovery. Bridget Marcasi pangosfian para iti Pagilian.